Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون बस मेरा जिक्र किया करो मैं भी तुम्हें याद रखूंगा Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. और मेरी नाशुक्री ना करो. Eğer beni hatırlarsanız ben de sizi hatırlarım. Bana şükredin ve şükürsüzlerden olmayın. कि गुज़श्ता इतवार को Huzur, elhamdülillah, Allah-u Teala'nın lütfuyla अपने इख्तिताम को पहुंचा. geçen cuma इस मर्तबा Ahmediye cemaatinin Almanya calsası sona erdi. करने की वजह से जहां जमात जर्मनी की Bu sefer इंतजामिया और अमीर साहब को एक शौक और एक एक्साइटमेंट भी थी. Ahmediye cemaatinin idarecileri ve emir sahip çok arzusu vardı ve heyecan içerisindeydi. क्योंकि Orada çok büyük bir arzu vardı ve aynı zamanda cemaatin üyeleri bir araya gelmişlerdi. Calsanın yapıldığı evvelki yer Mannheim'dı ve bir büyük hol vardı orada. फिर औरतों के लिए मार्की लगानी पड़ती थी. O tam yeterli değildi. गर्मी के दिनों में बैठना मुश्किल हो जाता था. Orada ayrı bir çadır kurulurdu ve yaz ayında özellikle çok zordu ve özellikle hanımlar ve çocuklar zor durumdaydı. Karlsruhe'da calsa yeri çok büyük ve havalandırma tesisatı vardı ve bu kolaylıklardan dolayı mutluluk, heyecan oradaydı. Fakat yeni yerde olmak dolayısıyla ve bütün bu imkanlar bir çatı altında olmasından dolayı hemen hemen bütün organizasyonlar bir çatı altında yapılmıştı ve bir üzüntü veya bir doğal olarak bir sıkıntı duyuyorlardı. Bu doğaldır. Bu müminin kalitesidir diyoruz. Ve onlar daima üzüntü duyarlar ki kendi kişisel arzuları ve seçenekleri ve insan hataları ve zayıflığı dolayısıyla belki herhangi bir hata olmasın diye üzülürler veya bir zayıflık olmasın veya gizli günah dolayısıyla
Allah Teala'nın hoşnutsuzluğunu kazanmayalım ve bunun sonucu problemler ortaya çıkmasın diye üzüntü duyar mümin. Kişi genel olarak bunu bilmeyebilir. Her neyse Allah Teala özel bir rahmet gösterdi bize ve büyük arzuyla, heyecanla, arzuyla अल्लाह ताला के bütün bunlarla beraber और उससे idare daima Allah Teala'nın तो बार बार emirlerine boyun eğdi ve officer casasalarına कुरान में भी devamlı olarak की शान है कि वो bana हर çok काम को Calsanın başarısı için dua istedi. Esas olarak müminin lütfudur bu. O और उसकी मदद her iyi işi kendisine atfedeceğine daima Allah Teala'nın rahmetine bunu atfeder ve onun yardımını से ister. अल्लाह ताला भी अपने बंदों की मदद Bu durumda Allah Teala durum böyle olunca Allah Teala kendi kullarına da yardım eder. मसीह मौद अलैहिस्सलातु Ve bu toplantılarla, calsalarla ilgili olarak निकात करो Hazreti जमात मुखलिसीन एक जगह जमा होकर Allah Teala Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a talimat vererek bu calsaları yapınız ve böylece cemaatin üyeleri bir arada toplansın ve dini ve manevi meseleler burada öğretilsin ve birbirleriyle insanlar karşılaşsınlar ve kendi karşılıklı sevgilerini ve sevgilerini, saygılarını geliştirsinler. Bu iyi niyetle जमा होने वाले लोगों Allah Teala'nın rızasını kazansınlar ve bu amaçla insanlar bir araya gelmektedirler ve अल्लाह ताला तो bu gayretler yapıldığında, bu katılanlar için gayretler ve işler hazırladığında Allah Teala bu hazırlıklara lütuflandırır. İşte bu yeni yerde eğer bazı eksiklikler veya zayıflıklar varsa जलसा मुनक़िद होने की वजह से रह भी जाएं तो कोई ऐसी अचंभे की बात नहीं है esas itibariyle bu ilk kez bu yer calsa için kullanılmıştı. क्योंकि इंसामिया की Böyle herhangi bir kişi için sürpriz olmamalıdır. पर्दापोशी फरमाता है İdarecilerin niyeti çok temizdir बस ve böylece Allah Teala अल्लाह की onların eksikliklerini örter ve örtmüştür de. इंतजामिया İşte bu nedenle अल्लाह ताला का bu बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार Allah Teala'nın affı ve örtmesi nedeniyle idareciler son derece Allah Teala'ya şükran borçlu olmalıdırlar. Bugün Ahmediye dünyasında तकरीबन her ülkede calsalar ve yıllık toplantılar ortaya साल ही çıkmaktadır, yapılmaktadır ve गुज़श्ता हफ्ते में aşağı yukarı bizler bütün yıl boyunca bu calsalar devam ede gelmektedir. अमेरिका और कनाडा Geçen hafta herkesin bildiği gibi जो फिक्रें Alman calsası yapıldı. Bugün Kanada ve Amerika calsaları da bugün başlamaktadır. Bu üzüntüler, idarecilerin sıkıntıları Almanya'da da olduğu gibi aynı üzüntü ve sıkıntılar लेकिन Kanada ve Amerika calsasında da görülmektedir. ये इंसान Bu öyle olmalıdır zaten. और अपने आप को Calsaya महान katılanlar समझने के बजाय da onların idarecilerin üzüntülerini, sıkıntılarını anlamalıdırlar. Kendilerini misafir sayacaklarına kendilerini bu idarenin bir bölümü saymalıdırlar ve onlara yardımcı olmalıdırlar ve idarecilerin sıkıntıları da böylece aza शामिल होने वाले düşecektir, azalacaktır. Allah-u Teala'nın lütfuyla genel olarak konuşursak, calsaya katılanların davranışları olsun, duaları olsun, जर्मनी की जमात onlar daima idarecilere yardım eder. Onların duaları. Almanya cemaati अमूमी तौर पर भी जमाती इंसामिया से bu yıl Almanya cemaati genel olarak konuşursak diyoruzdur. बहुत ताउन किया Cemaatin idarecileri ve üyeleri tamamen idarecilerle aynı fikirde olmuş ve beraberce çalışmışlardır. Benim duam bu zaman
Amerika'da ve Kanada'da başlayan jalsalarda da katılanların और भरपूर फ़ायदा उठाने और tamamen अपने मकसद पैदाइश arzuları olmalı. Onların की कोशिश करें jalsanın nimetiyle kendilerini मिशन को doldurarak nimetlerle yaratılışların amaçlarını düşünerek vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişi daha da desteklenmeli ve hiçbir zaman bu bir sadece bir araya gelerek bu eğlence yeri değildir. Zamanlar dedikodu yaparak geçirmemelidir. Allah Teala'nın lütfuyla genel olarak her yerde nerede böyle jalsalar yapılırsa konuşmaların standartları da gayet güzeldir इनसे भरपूर फ़ायदा उठाएं ve और जो बातें सुने bütün jalsaya katılanlar उन्हें अपनी ज़िंदगी tamamen bundan inşallah istifade etmişlerdir. Ne dinlerlerse bunları kendi hayatlarının bir parçası haline getirmelidirler. कनाडा और अमेरिका के जलसे हो रहे हैं Bugün yine söylediğim gibi Kanada ve Amerika'da jalsalar başlayacaktır. Allah Teala onlara उसके बाद bu toplantıları गुजारी के मजमून के हवाले से जलसों nereye और दौरों का मुख्तसर जिक्र katılırsak Allah Teala'ya şükret, şükürlerden bahsederim ve nereye ziyaret edersem orada bu şükürden bahsederim. Bu konuyu yine aynı tutacağım. Amerika ve Kanada'daki jalsalarla ilgili olarak yine her ikisi arasında iki büyük cemaatlerdir ve orada cemaatler de bu iki cemaatte jalsa başlayacaktır. Onlar da büyük cemaatlerdir. Farklı farklı dünyanın farklı yerlerinde olan bu toplantılarda da Allah Teala'nın sonsuz nimetlerinin yağdığı toplantılardır. Geçmiş hutbelerimde de bahsettiğim gibi bir cemaat olarak Ahmediye cemaatinin günüdür. Bütün dünyadaki günüdür. Burada güneş vardır tepede veya bazen iner. Güneş azalmaya başlar fakat Amerika ve Kanada'da güneş daha doğmak üzeredir. Ahmediye cemaati bu programlara katılanlar sadece Allah Teala'nın rızası içindir. Bütün bu nimetleri Allah Teala'nın nimetlerini sayarak ona şükretmek ve bunları yerine getirmek mümkün değildir. Şükürleri yerine getirmek mümkün değildir. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam şiirlerinden birinde ey benim lütufkar Allah'ım, bütün bu nimetleri nasıl anlatayım? Hangi dille bu şükürleri yerine getireyim ya Rabbi demiştir. Böylece Allah Teala vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği bunlar daha da bugün gerçekleşmiş ve sadece her gün değil, her dakika yeni şükürlerimizi ortaya koyma bize gösterilmiş ve yeni nimetler, Allah Teala'nın yeni nimetleri ortaya çıkmıştır. Bizler bu amaca bağlı kaldığımız sürece, vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş amacına bağlı kaldığımız sürece bu nimetlerin tecelli ettiğini göreceğiz. Biz bu nimetlere karşı Allah Teala'ya nasıl şükredebiliriz? Bununla ilgili olarak Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle der: sizin gerçek şükrünüz takva sahibi ve tertemiz olmanızdadır. Eğer der Mesih Aleyhisselatü Vesselam, eğer gerçekten siz takva yolunu ve şükür yolunu tutarsanız kesin olarak ben size söylüyorum ki siz öyle bir sınırdasınız ki hiç kimse size üstün gelemez. İşte bu şükrü ifade etme yolu, bu yolu takip etmeli ve hayatımızın bir parçası haline getirmeliyiz bu yolu takip etmekte. Jalsaya katılmak için bir araya gelenler ve
Allah Teala'nın nimet verdiği insanlar ve o insanların da başarılı calsaları aynı zamanda başarıyla sona erecektir. हमेशा कोशिश Aynı zamanda calsaya katılanlar da जैसा कि yine अलैहिस्सलाम ने फरमाया है onlar da devamlı olarak gayret sarf etmeli ve takva seviyelerini yükseltmelidirler. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın da belirttiği gibi dünyada hiçbir güç yoktur ki herhangi bir bizim yolumuza, bizim zaferimize, bizim hakimiyetimize bir engel koyamaz. Allah Teala'nın verdiği söze göre, vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a verilen söze göre hakimiyet ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a hakimiyet ve başarı kesinlikle verilecektir. Bunun anlamı eğer biz takva yolunu takip edersek ve ona bağlı kalırsak bu hakimiyetin bir parçası, zaferin bir parçası haline geleceğiz. Ve Allah Teala bu cemaate vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine vermiştir. Her zaman her Ahmedi, Kanada'da, Amerika'da olan Ahmediler veya याद रखना चाहिए Batı'nın etkin ülkelerinde yaşayanlar veya dünyanın herhangi bir bölgesinde ülkesinde yaşayanlar unutmamalıdırlar ki silah bu Avrupa ülkelerine gelmek veya buradaki imkanlara veya rahat hayata yaşamak demek değildir. गलबे के हथियार Veya जैसा कि मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया है dünyevi imkanlar, zenginlikler değildir bu silah. Bizim zaferimizin बस silahı vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın belirttiği gibi takvada ilerlemek ve takvada ve temizlikte ilerlemektir. İşte bu nedenle जमा करके लोगों को अपनी जमात के अफराद को birkaç gün içerisinde Allah Teala vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a sormuş, istemiş ve kendi üyelerini birkaç gün yerde bu insanları toplamış ve takvanın derslerini vermesini istemiştir. और एक नए सिरे Kalbimizde ve aklımızda olan kötülükler gitmeli ve karşılıklı sevgi ve saygılar ortaya konulmalı ve Ahmediler takva ile ve takva ve kardeşlikle dolmalı ve kendi susuzluklarını manevi olarak gidermeli, entelektüel olarak gidermeli ve böylece takvada ilerlemelidirler, temizlikte ilerlemelidirler. इस्लामिक जलसे Almanya'da bir hafta sonra insanlar बाकी न रखें sadece सिर्फ यही याद न रहे कि फलां मुकर्रर की bu calsanın başarısından veya katılanlardan bahsetmemelidirler. Ve, fakat konuşmacı çok iyiydi diye veya nazımı çok iyi söylemişti diye hatırlamasınlar. Fakat ne dinlemişseniz onu hayatınızın bir parçası haline getiririz. अपने जलसों की कार्रवाई İşte bu duyguyla और जब ये हालतें होंगी तो हम हकीकी रंग में cemaatin üyeleri Kanada'da ve Amerika'dakiler de calsaya katılsınlar. Bu duyguyla katılsınlar. Onlar bu şükürle insanlar vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın da belirttiği gibi हर लम्हा Allah Teala'ya hitap ederek खुदा ताला ey benim के एहसानों को याद करके Rabbim अपने bütün bu nimetleri ben nasıl onlara şükredebilirim? Allah Teala'nın sınırsız nimetleriyle kalbimizi ve zihnimizi Allah Teala'yı zikretmekle geçirelim ve her dakika, her saniye dilimizi Allah Teala'nın zikri ve ona olan şükürlerimizle getirelim ve devamlı olarak duygularımızı Allah Teala'ya duygularımızı her dakika hatırlayalım. Her davranışlarımız öyle olmalıdır ki bedenimizin her zerresi Allah Teala'ya şükürlerimizi ifade etmeliyiz. Bu şartları elde edince Allah Teala da bizleri kendi nimetlerine saracaktır. मैं भी तुम्हें याद रखूं Feskuruni eskurkum. Yani siz beni hatırlayın diyor Allah Teala, ben de sizi hatırlayayım. और मेरा शुक्र करो Veşkuruli. और मेरी नाशुक्री न करो बस जब बंदा खुदा ताला Bana को şükredin. Bana şükürlerinizi ifade ediniz ki şükretmeyenlerden olmayasınız. Kişi Allah Teala'ya olan şükrünü ifade ettikten sonra Allah Teala herhangi bir kulunun bu hareketlerini boşa çıkartmaz. Bilakis onu yüzlerce kere yüzlerce kat ona karşılığını verir. करना क्या है
Hatta bundan daha fazla da Allah Teala वो जिक्र क्या है? onun o zikirlerinin karşılığını verecektir. तो मतलब है Kişinin Allah Teala insanları nasıl hatırlayacaktır? Allah Teala'nın insanları hatırlaması demek, Allah Teala बंदे को o kişiye मुसलसल जिक्र की वजह से öyle nimetleri verir ki उसे अपने इनामात से नवाजता है, Allah Teala याद रखता है। kendi devamlı olarak o kişiyi zikretmesinden dolayı Allah Teala o kişi Allah Teala'yı zikretmesinden dolayı ve salih amel işlemesinden dolayı o kişinin hayatında yeni yeni seriler ortaya çıkar ve yeni standartlar ortaya çıkar. नए नए रास्ते दिखाता है। Allah Teala अल्लाह ताला ऐसे बंदे को bu insanları kendisine daha yaklaştırmak için ona yeni imkanlar ve yeni yollar gösterir. Allah Teala o kişiyi daima hatırlar ve onu zorluklardan çekip çıkartır ve onu felaketlerden korur, zorluklardan korur. Allah Teala'yı hatırlayan kişi kendisini मदद हासिल करने के लिए bütün gücü और जब खुदा ताला onun gücü altında sığınarak तुम्हारा जिक्र करूंगा, bu amaçla insan Allah Teala'yı hatırlar. Allah Teala da eskuruke ben seni hatırlayacağım. Ben daima seni hatırlayacağım der. इनामात से Ve bunun anlamı Allah Teala उसे अपनी पनाह में ले लेगा, उसके दुश्मन से o kendi kuluna öylesine nimet verecektir ki onu kendi koruması altına alacaktır ve कि हर किस्म के रिस्क के onun düşmanlarını ile kendisi onun düşmanlarını halledecek ve onlardan öc alacaktır ve onun için nimet kapılarını açacaktır. Ve bu nimet kapılarını hayal bile edemeyecektir. Böyle insanlar işte Allah Teala'ya yaklaşacaktır ve bu insanlara dünyevi insanlar ne yaparlarsa yapsınlar Allah Teala'nın nimetini almaktan onları alıkoyamayacaklardır. Cemaatin ilerlemesi, Ahmediye cemaatinin ilerlemesi işte böyle insanlara bağlıdır. Bu da Allah Teala'nın hatırlanmasıdır ve esas itibariyle her kişinin hayatını değiştirecek, geliştirecek hem bu dünyada hem de ahiret hayatındaki hayatlarını o insanların geliştirecek ve değiştirecektir. Ve ondan sonra bu Allah Teala'nın kullarını gerçekten Allah Teala'ya şükreden kullar haline getirecektir. Ve bundan dolayıdır ki Allah Teala şükürle beraber zikir de bahsetmiştir. Onu beraberce bahsetmiştir Allah Teala. Bu kişiyi Allah Teala nimetlerle lütuflandıracaktır ve ona mükafatlar verildiğinde, nimetler verildiğinde ve kişi daha da şükredecektir Allah Teala ve böylece ondan sonra onun nimetlerinin başka sınırları, başka kapıları açılacaktır. Allah Teala bu ayet-i kerimede sonunda bir kere daha bahsederek dikkatlerimizi bir noktaya çekerek sizler hiçbir zaman şükürsüz olanlar arasında olmayınız. Ve la takfurun. Hiçbir zaman bu nimetleri, bu lütufları reddetmeyiniz der. Kim akıllı olan bir kişi bütün bu nimetleri gördükten sonra bunları reddeden olabilir mi? İnsanoğlu şuursuz olarak bazen böylece yani o şükürsüz olanlar arasında gelebilir ve bunları göz ardı eder. Onlar Allah Teala'nın talimatına göre hareket etmediklerinde ne kadar Allah Teala'ya şükretse bile diliyle uygulama olarak eğer esas olarak Allah Teala'yı hatırlamaktadırlar, zikretmemektedirler. Dünyada gördüğümüz gibi bir kişiyi başka birini çok derin olarak sevdiğinde o kişinin hatırlanması ve onun sevgisi daima kalbindedir ve onun yüzüne bakar ve ben acaba onun arzusunu nasıl yerine getireyim diye bakar. Bir şey söylediğinde hemen ona uyayım, hemen onu yerine getireyim der kişi. Bu sevdiği kişinin arzularını yerine getir. Eğer bir kişi Allah-u Teala'yı sevdiğini iddia ediyorsa daima Allah-u Teala'ya bakmalı ve onun talimatlarına daima göz dikmeli, daima onları gözünün önünde bulundurmalıdır ve
वो कैफियत ve सारी होती है ona verdiği lütuflara da şükretmelidir. Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in de söylediği gibi onun durumu öyle olmalıdır ki işte gerçekten Allah-u Teala'ya şükürde takva ortaya konulmalıdır ve eğer gerçek takva orada değilse o zaman Allah-u Teala'nın lütuflarını reddediyor demektir. Bu Allah-u Teala'nın lütuflarına şükürsüzlük demektir. Bu ayet-i kerimede Allah-u Teala खुदा ताला का कुर्ब दिलाने वाले बन जाते belli yolları bize göstermiştir müminlere. Yani kişi şükürsüzlükten dışarıya çıkarak Allah-u Teala'ya yaklaşır. İlk önce Allah-u Teala'yı hatırladıktan sonra ona şükreden kullar olur. Zikrettikten sonra bunlar daha da kişiyi Allah-u Teala'ya yaklaştırır. İşte bir müminin arzusu bu olmalıdır. Ve esas durum budur. Allah-u Teala'ya yaklaşmaktır. Gittikçe daha da yaklaşmaktır ve bu konu daima bir kişinin hayatında bütün Ahmedilerde bu görülmelidir. Yine söylediğim gibi diyor huzur, casayla, Alman casasıyla ilgili olarak bazı noktalardan bahsetmek istiyorum. Söylediğim gibi bu yıl yer yeniydi. Almanya casasının yapıldığı yer yeniydi ve bütün imkanlar vardı, rahatlık vardı. Belki bazı zayıflıklar, eksiklikler vardı. Ama bu öyle idarenin öyle suçlanması gereken bir şey değildir. Ve bu konuda üzülmemelidir veya onlara suçlanmamalıdır. %100 insanoğlunun işi %100 mükemmel olamaz. Bu ancak mükemmellik Allah-u Teala'da görülür. Dünyevi işlerde olsun, davranışlarda olsun daima bir ilerleme kapısı vardır. Bunun için Allah-u Teala bizim dikkatlerimizi duaya çekmiştir ve kullarının görevi daima bu yolları takip ediniz. Yani elinizden geldiği kadar işinizi en güzel şekilde yapmaya çalışınız ve gerisini Allah-u Teala'ya bırakınız ve ona dua ediniz. Ne eksikliğimiz varsa Allah'ım bunları kapat ve bizleri bunları yerine getirmemizi nasip eyle diye dua edilmesi gerekir. Ondan sonra bunun sonucu ne olursa Allah-u Teala dikkatlerimizi yine Allah-u Teala'ya şükretmeye çekmiştir. İşte bu zayıflıklar, eksiklikler böylece daha da ilerler, daha da gelişir. İnsanlar bir şeyde ilerledikçe, geliştikçe buna şükrederlerse bundan sonraki adımlarda Allah-u Teala daha ilerlemeye götürecektir bu adımları. İşte bu ders bizlere Allah-u Teala tarafından verilmiştir. बाज़ बातें जो मैंने नोट की हैं या जो मुझे बताई गई bazı şeyler var diyor huzur. Ben bunlara dikkat ettim ve bana da söylendi. Bunların arasında gelecek gelişmeler için bunlardan bahsetmek istiyorum. Fakat bundan önce söylemek istediğim, kritik edenlerle ilgili olarak konuşmak istiyorum. Eğer gerçekten ilerlemeyi düşünüyorsanız başkalarıyla konuşacağınıza kendi önerilerinizi idarecilere veriniz. Eğer bir zayıflık varsa onlar da bilmelidirler ve onlar bu çalışanlar için de dua ediniz ve Allah-u Teala gelecekte bu görevleri daha iyi yapmaları için dua ediniz ve idareciler de açık kalplilikle bu insanları dinlemelidirler. Belli şeylerden belirtilenler, yani bu hataları belirtilenler düşünmelidir. Casa'nın kırmızı kitabı vardır. Bütün bu zayıflıklar, eksiklikler orada dikkatlere çekilmiştir. Bunları bu kitaba yazınız, bu deftere yazınız ve buna dikkat ediniz. Bir eksiklik, idareciler de bunu bilmektedirler. Bütün atmosferde erkekler ve kadınlar tarafında bir seste yankıma vardı ve bundan dolayıdır ki bu holde ilk gün oturanlar benim cuma hutbemi dinlememişler ve 1/4 kişi duymamış benim hutbemi. Daha sonra idareciler
ellerinden geldiği kadar bunu geliştirmeye çalıştılar ama या तो tam açıkça olmadı. Tam olarak या स्टेज tam açıkça ses duyulmadı. Gelecek yıl bu ses sistemini geliştirmeli जो भी है bazı bu yeri değiştirmek gerekir. Yani orada konuşmanın yapıldığı yeri değiştirmek gerekir. Bunun nedeni neyse bunun düzeltilmesi gerekir. Bunun gerçekten yapılması gerekir. यहाँ से Düzeltilmesi gerekir. लोगों को खामोशी से बिठाना Bu olmaksızın अगर आवाज ना आ रही हो idareciler söz konusu olunca खामोशी से बैठे रहते हैं bu insanları sessizce oturtturmak mümkün değildir. Erkek sessizce oturabilir erkekler ama 10-12 साल Yine- वो नहीं बैठ सकते bazı çocuklar या बैठे 10-12 रहते हैं। yaşlarındaki çocuklar sessizce oturmamaktadırlar bunlar. लेकिन औरतों को Veya और खासतौर पर बच्चों erkekler वाले oturabilirler औरतों और बच्चों veya kalkıp gidebilirler. Hanımların durumunda özellikle लेकिन इस दफा çocukları olan kadınlar için कम से कम मेरी तकलीफ onları sessiz oturtturmak çok zordur. Hanımların tarafında gördüğüm iyi bir şey vardır. Benim konuşmam esnasında sesim कई मरतबा उन्होंने onlara tam açıkça gitmemesine rağmen दुनिया को पैगाम भी भेजे कि आवाज birçok kereler hanımlar arkada oturanlar idarecilere mesaj gönderdiler ve sesin kalitesi yükseltilmelidir diye mesaj gönderdiler. Fakat burada hiçbir şey yapılmadı. Burada ses ayarlamasından dolayı खामोशी और तहम्मुल ses geliştirilmedi. Buna rağmen sessizce oturdular. Sakin ve sabırla oturdular. Bu ilk kez hanımlar arasında Almanya'da ilk kez bunu gördüm. और बाहर Bundan dolayı belki नहीं बेहतर था लेकिन हमें bu hol havalandırma vardı ve orada içeride oturmak daha rahattı. Tabii ki onlarda da iyi düşünce ile düşünmek gerekir onlarla ilgili olarak. Genel olarak तो उनका जलसा 3-4 yıldan beri onlara uyarıda bulunmuştum. Eğer toplantılarda ses yapıyorsanız calsayı yapamazsınız demiştim. Ondan sonra बच्चों को bu ये भी gelişmeleri çok iyi yaptılar, geliştirdiler. Bir zayıflık vardı onlarda. बिठा दिया गया Esas और ये नक्स इस वजह से पैदा हुआ çocuklar da aynı salonda oturuyorlardı. आवाज नहीं रुक सकती Tabii arasında bölüm olmasına rağmen, कि शोर होता है perde olmasına rağmen ses मेन हॉल में भी gidip geliyordu. Tabii ki çocukların olduğu yerde çok ses olur ve bu इसका भी आइंदा साल ses, çocukların sesi ana yerde, ana holdekileri de rahatsız ediyordu. Gelecek yıl daha iyi साल कोशिश करनी चाहिए ayarlama olmalıdır. कि अगर उन्होंने Yine देखी है bazı küçük şeyler de yine gelecek yıl geliştirmelidir. Eğer bir şey görmüşseniz दर्ज करें gelecek yıl bu जलसा चलाने की जो कमेटी है वो और gelişmeler daha iyi olmalıdır. Bütün bunlar kırmızı deftere yazılmalıdır. Jalsa Salana komitesi bunu tekrar ele alsın, düşünsün. Bizim adımlarımız daima ileriye doğru olmalıdır. हर जगह दिखाता है İyiye ve gelişmeye doğru olmalıdır. Genel olarak yine konuşursak और जो bunun örneğini gördük ve daima her zaman ilerlemeye doğru hareket etmekteyiz. हमसाया ममालिक से आए हुए थे Yabancı misafirler Almanya'dan ve diğer ülkelerden geldiler. Özellikle अच्छे लगे komşu ülkelerden gelenler hepsi कामियां तलाश करते हैं hayran oldular bizim buradaki hazırlıklara hayran oldular ve fakat kendimiz arasındaki zayıflıklara bakalım ki bu burada daha da ilerleyelim. छुट्टी देने वालों के रवैयों से बहुत अच्छा Kime sormuşsam direkt olarak diyoruzdur. Onlar daima övgüyle bahsettiler ve insanların, çalışanların davranışları olsun. Onlar hayran oldular. İşte bu calsalar da bizim tebliğ için güzel bir imkanımız olacaktır. Daima söylediğim gibi bugünler Ahmediler daima zamanlarını bu düşünceyle harcamalıdırlar. Ve bizler Ahmediyet'in temsilcileriyiz. Davranışlarımız dünya tarafından görülmektedir. ये सारा माहौल देखकर मैं
Her zaman bu, her calsada ola gelmektedir. Yeni yeni biatlar da olmaktadır bu atmosferi gördüklerinde. Ahmediyete yakın olanlar bu atmosferi gördüklerinde insanların davranışlarına da şahit olduklarında öylesine etkilenirler ki biat olma istekleriyle hemen biat olurlar. Bir olay dikkatlerime geldi diyor huzur. Bir kişinin para çantası çalındı. Belki başka örnekler de vardır. Burada utanç verici bir şeydir bu. O kişinin para çantası çalınan kişi Almanya'da yeni biat eden bir kişiydi. O bunu bir terbiyetin parçası olarak bahsetmişti. Fakat bu esas olarak emniyet ve hizmeti halkın bir bölümü olarak düşünülmelidir. Eğer dikkatli olarak her taraf çekilseydi ve bu belki de %100 bunlar olmazdı. Bu genç adam bahsettiği gibi ben çok kızgın bir insandım küçücük şeylerde diyor. Hemen başka insanlarla savaşırdım, kavga ederdim küçük meseleler hakkında. Fakat bütün bunlar diyor, ben daha Ahmedi olmadan önce bütün bunları yapardım diyor bu kişi. Ve daha Ahmedi olmadan önce bu bana olsaydı, benim para çantam çalınmış olsaydı, derhal bütün orada bulunanların hepsini döverdim ve idarecileri de bağırırdım. Fakat Ahmediyet bana sabrı gösterdi. Sabrı öğretti. Ben bu konuda hiç öyle kötü hissetmedim. Bu çok büyük bir değişiklikti. Benim duyduğum Ahmediyeti kabul ettikten sonra duygularım tamamen değişmişti. Ahmediyetten dolayı son derece kavgacı olan bir kişi öylesine mütevazi olmuştu ki bu sadece işte Allah Teala'nın lütfundan dolayıydı. Ve bu olmaksızın mümkün olamazdı. Bu bir Ahmediler için derstir diyor huzur. Uzun zamandan beri esas itibariyle eğitimden geçmelerine rağmen kendi kızgınlıklarını kontrol altına alamazlar. Küçücük konularda hemen başka insanlarla kavga ederler. Bunun belirgin özelliği işte bir Ahmedi olmanın özelliği kendi duygularınızı, kızgınlığınızı kontrol altına alınız. Ahmedi olduktan sonra artık biz duygularımızı ve arzularımızı kontrol altına almalıyız ve sabırlı olmalıyız. Her neyse diyor huzur. Bu zayıflıklar yeryüzüne çıkan bu zayıflıklar için ders almamız gerekir ve genel olarak cemaat uyum içerisinde çalışmıştır ve onlara teşekkür etmemiz gerekir. Çalışanlar kendi görevlerini bağlılıkla yerine getirmişlerdir ve bütün cemaate, bütün calsaya katılanlar bu çalışanlara şükretmelidirler. Almanya'da cemaat Allah Teala'nın lütfuyla bağlılık duygularıyla doludur. Bunun tecellisini ben calsa esnasında gördüm. Farklı yerlerde nereye camilerin açılışı için gitmişsem aynı duyguları ben orada da gördüm. Allah Teala devamlı olarak bu bağlılıklarını ve bağlı oluşlarını artırsın. Özellikle gençlerin bağlılıklarında daha da ilerlediklerini gördüm. Tabii ki zayıf insanlar da vardır. Bir kişi zayıf ise veya kötü ise, çarpık ise yüzlerce, binlerce kişi bağlı olan insanları bize Allah-u Teala bize gönderir ve o insanın yerinde, o kötü insanların önünde onlar gider. İşte Ahmediye cemaatinin güzelliği budur. Ve bizler bunu başka bir yerde görmemekteyiz. Allah-u Teala devamlı olarak
के हवाले से Bunu insanları, bizleri daha da güzelleştirsin, daha da iyileştirsin. Celsa ile ilgili olarak bir önemli olan konu toparlama işidir. Celsanın bitiminden sonra. इस दफ़ा नई जगह Ondan sonra ये फिक्र भी belli bir zaman için tutulmuştur o yeni yer ve belli bir zamanda hemen toparlanması gerekir. Yeni olması dolayısıyla o yer bütün bölge temizlenmesi ve yerine konulması lazımdır. Orada उन लोगों पर herhangi bir अब ताल्लुक बन रहे हैं eğer bu saati geçirirlerse daha da fazla para ödemeleri gerekirdi. Hatta bağlantılar, oradaki yeni idari अंदरूनी हाल bağlantılar da herhangi bir olumsuzluk olmasın diye elhamdülillah 2 दिन के अंदर खाली onlar binanın içinde bana verilen rapora göre vakar amel 2 gün इतना वसीम vakar amel yaptılar. İçeride ये भी अच्छे वक्त में हो गया tamamen tertemiz yaptılar. Dışarısı bir gün daha fazla aldı. Bu işin büyüklüğü dolayısıyla पहले के वकार अमल में भी और बात के çok iyi görevlerini yerine yaptılar. Dışarıyı derlediler, toparladılar. वालों का भी बहुत Vakar amel yapıldı. Ondan sonra da ve insanlar बड़ी मेहनत की है उन्होंने oraya asylum'a gelen Almanya, Pakistan'dan gelenler orada çalıştırdılar बाहर आकर ve unutulmaması gerekir ki जमात के बगैर onlar göçmenler yani जमात के बगैर Pakistan'dan oraya göç edenler unutmamalıdırlar ki cemaat olmaksızın onlar için hayat yoktur. शायद Cemaatin dışında hiçbir hayat yoktur. उनको मिल जाए Onlar için bir hayat yoktur. Belki bazı zenginlik elde edebilirler. Fakat onların nesilleri cemaat olmaksızın tahrip olup gidecektir. Onun için daima कि अमूमी तौर पर बाहर से आए हुए cemaate bağlı kalınız. Cemaatin idarecilerine bağlı kalınız. Söylediğim gibi genel olarak जो मुझे मिले हैं dışarıdan gelenler, Ahmedi olmayanlar, Müslüman olmayanlar üzerinde iyi bir etki bırakıldı. Hem bireysel olarak hem de delegelerle karşılaştım. Buraya devamlı olarak gelenlerin gözünde hepsi şimdi bizleri tanımakta ve gözlerinde sevgi vardır. Onlar Ahmediyete daha da yaklaşmaktadırlar. Belki öyle zaman gelecektir ki onların akılları açılacaktır ve İslamiyet'e gerçek olarak inanacaklardır. El Fazıl'ın belirttiği rapora göre daha da oradan bilgi alabilirsiniz. कि एक ईसाई दोस्त हैं Bu insanların duyguları da orada zikredilmiştir. Ben onlardan kısaca bahsedeyim. Bir Hristiyan vardı. Malta'dan gelmişti. 2. kez buraya gelmişti. İyi eğitim görmüş bir kişiydi. Gazetelerde makale yazar ve hükümetin görevlisidir. Konuşmalarınızda belli noktaları not ettim der. और कहने लगा Ve कि इन पे जाके मैं लिखूंगा bu noktalar yazılmalıdır diyordu. Ve şöyle diyor. Orada bununla ilgili olarak makale yazacağım ve özellikle sizin kapanış konuşmanızı öylesine sevdim ki, öylesine beğendim ki o noktaları yazdım. Son konuşmamda, kapanış konuşmamda tamamen एक ईसाई वकील cemaatin eğitimiyle ilgiliydi. Orada da belli noktaları bulmuştu ve hoşlanmıştı bu noktalardan. Aynen başka bir Hristiyan, तलाक खुला के मामलात Bulgaristan'dan avukat, özellikle o जो थे उनको बड़े गौर से सुना और इन hanımlar tarafında konuştu. Talak, hola, वकील हैं bazı konularda o not etmişti ve özellikle o avukattı ve bu noktaları alarak şöyle dedi. Ben sizin cemaatinizdeki bu noktaları çok beğendim. ये भी कहा उन्होंने Sizler उन्होंने बिल्कुल सही बात की है कि cemaatte karşılıklı anlaşma konunuz var. और अमूमी तौर पर दुनिया में काम होती है Siz yine bahsettiğiniz gibi tolerans yok olmaktadır ve azalmaktadır. Bütün dünyada tolerans da azalmaktadır. Bunun için और dikkat etmemiz gerekir ve etrafımızdakilerin kötü etkisinden korumamız gerekir. Ve bana genel olarak dediği bu Hristiyan, mahkemelerde öyle örnekler vardır ki mahkemelerdeki bu olaylar yükselmektedir, artmaktadır. बस गैर भी Sizin kendi içinizde karşılıklı anlaşma sisteminiz var fakat bu bizde yoktur. Müslüman olmayanlarda
bizden iyi etkiler almaktadırlar ve bunları not etmektedirler. Ve मैं तो इस पर भी अल्लाह bunlara dikkatlerini çekmektedirler. Dikkatleri bu noktalara çekilmektedir. Allah-u Teala'ya şükretmekteyim diyoruzdur ve cemaat de şükretmesi gerekir Allah-u Teala. कि इस्लाम Ya. की तालीम को जो मसीह मौद अलैहिस्सलाम के जरिए से İslamiyet'in talimatı अल्लाह ताला ने पुर फरमाया है vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem vasıtasıyla bize verilen ve ayrıca उन लोगों को भी तो जो Allah Teala'nın bizlere verdiği bu görevi yaymak başka insanların da dikkatini çekilmektedir. Ayrıca aramızda olan insanların da dikkatlerini çekmelidir. Bu konuşmalara dikkat etmeyenler bunu dinlemelidirler. İdarecileri bir tarafa bırakarak जबकि दुनिया वाले हमारे तरीके onlar dünyevi mahkemelere gitmektedirler. Cemaatin işlerini bırakarak dünyanın insanları bizim yolumuzu ve problemleri çözümümüzden hoşlanmaktadırlar. Alman misafirler दिखाने की तौफीक मिली için belli özel toplantılar yapıldı. Orada da Allah Teala onlara İslamiyet'in talimatlarını aktarma şansını edindim. O hem Almanca ve İngilizce idi ve orada Calsa'ya katılanların sayısı çok azdı. Belki televizyonda bazı insanlar o programı MTA'de görmüş olabilirler. Fakat İslamiyet'in mesajı onlara iletildiğinde benim konuşmam और जो तो biraz uzadı ama sabırlı olarak ve sessizce benim konuşmamı dinlediler ve birkaçı ayağa kalkarak gitti ve izinle gittiler çünkü belli görevleri vardı ve orada zamanında yerinde olmaları gerekirdi. Bir misafirden bahsetmek istiyorum. घड़ी देखी Bir Ahmediye dedi ki पता चला कि काफी वक्त हो चुका है konuşma bittiğinde saatime baktım ve तो मुझे वक्त का एहसास bu uzun zaman nasıl da geçmişti. Konuşma öylesine etkiliydi ki ben bu zamanın uzunluğunu hiç fark etmedim ve Amerika'dan bir kişi bana yazdı ve कि बड़ी रब kendi arkadaşıyla oturuyordu Amerika'da ve Hristiyan arkadaşı Amerika'da को इस तरह dedi ki bütün bu konular çok ilginç ve çok devamlı. के फजल हैं Papa और इस्लाम की hiçbir zaman böyle konuşmaz dedi. Bütün bunlar Allah Teala'nın lütfudur. Bu İslamiyet'in üstünlüğü ve Kur'an-ı Kerim'in üstünlüğüdür. Bu insanlara tecelli etmektedir. Bu benim gayretim değildir diyoruzdur. Veya herhangi bir konuşmacının gayreti değildir. Bu bilgi Allah Teala'nın मसीह मौद अलैहिस्सलाम के जरिए से Kur'an-ı Kerim'de bize verdiği bilgidir. İşte bu ifade vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem vasıtasıyla biz bunları aldık ve bu aynı konuşmaları biz o insanlara iletmekteyiz. Tertemiz yürekli olanlar, açık kalpli olanlar bunu dinlemektedirler ve bunları dinleyerek kendi harpleri Allah Teala'ya şükretmelidir. Ahmedi kız öğrenciler ve kızların birliğinde konuşmalar yaptım ve aynı şeyleri onlara da söyledim. Hiçbir zaman aşağılık kompleksine gitmeyiniz. Kur'an-ı Kerim'i daima sizin bir lideriniz olarak alınız. Araştırmalarınızda bu noktayı göz önünde tutunuz ve daima bunun üzerinde çalışınız ve hiç kimse sizinle yarışamayacaktır. Allah Teala'nın lütfuyla geniş sayıda öğrenciler, kızlar olsun, erkekler olsun, गुजार बनना चाहिए akademik alanda ileriye gitmektedirler. उन्हें इस मुल्क Onlar da Allah Teala'ya şükretmelidirler ve Allah Teala का मौका अता फरमाए onlara bu dünyaya gelmiş ve akademik konularda ilerlemeye, akademik alanlarda ilerlemelerine nasip ettiği için Allah Teala'ya şükretmeleri gerekir. अब उनका फर्ज है कि इस तालीमी तरक्की को Şimdi onların sorumluluğudur diyor huzur. Bu akademik ilerlemelerde başarılı olduklarında tamamen Kur'an-ı Kerim'e bağlı olmalı. Cemaatle çok yakın ilişkileri olmalı ve faydalı kişiler olmalıdırlar. MTA'de
जर्मनी के कारकुनों ने MTA'den de bahsetmek gerekir. MTA, Almanya MTA çalışanları da सिर्फ स्टूडियो के प्रोग्राम भी दिखाते रहे। gece gündüz çalıştılar ve canlı programları gösterdiler ve aralarda, stüdyolarda programlar yaptılar. Çok iyi programlar yaptılar. कार्रवाई और दूसरे प्रोग्रामों Londra'dan gençler de geldiler. Hepsi beraberce Jalsa'nın ilerlemesinde ve bütün bu programları dünyaya aktardılar. Ben mektuplar aldım diyor huzur. एमटीए के लोगों को भी कारकुनों को भी Şimdi आ रहे होंगे। Londra'ya döndüğümde birçok mektup olacaktır ve इसके लिए शुक्रगुजारी MTA'nin çalışanlarının yaptığı işlerden dolayı memnuniyetlerini belirten जर्मनी mektuplar alacağımı biliyorum ve onlar daima ben aynı şeyleri size belirtmek istiyorum, size iletmek istiyorum. कंट्रोल के लिए Alman cemaati bir जो वहाँ खड़ा किया kontrol ve एडिटिंग के लिए प्रोग्रामों के लिए birçok alet ve edevatı kullandılar. पहले जो उनके Editing ve diğer programların yapılması için kullandılar. Amaç ne olursa olsun diyoruzdur. Bütün sistem konuştukları, bütün kullandıkları sistemi Mannheim'dan bir oda gibi yaparlardı. Şimdi bir kamyonda istedikleri yere götürmektedirler. Her neyse Allah Teala'nın lütfuyla Almanya MTA'si birçok ilerleme yaptılar ve daha da ilerlemektedirler. Allah Teala bütün bu çalışanları ve जर्मन जमात की gönüllüleri nimetlendirsin. Bu tur esnasında पढ़े लिखे लोगों और इंसान bir şey daha से राब्ते खूब बढ़ाएं bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. İlk kez Alman cemaati और खुदावंद अहमदिया ने खास तौर पर eğitim görmüş insanlarla ilişkileri vardır. पैगाम Medya ile ilişkileri vardır. Özellikle Hudam-ül Ahmediye genel olarak cemaat अल्लाह ताला çok önemli rol oynadılar. Küçük इन्हीं राब्तों का असर है broşürler vasıtasıyla onlar mesajı dağıttılar. Allah Teala onları nimetlendirsin. और इनके रवैये बड़ा एक Bu kontaklar vasıtasıyla diplomatlar, eğitim görmüş insanlar geldiler ve beni gördüler, benimle tanıştılar ve वहाँ की onlarda saygıyı görmekteysiniz. Bunun sonucu olarak da Hamburg जिसमें konsol रोशनी में इस्लाम की तालीम holünde Green Party benimle toplantı yaptı ve İslamiyet'in वहाँ मौजूद talimatlarıyla ilgili olarak konuştum. Farklı farklı dinlerden birçok kişiler vardı. Onların önünde İslamiyet'in talimatlarından bahsettim ve ayrıca ये कोशिशें जो आप insanların dikkatlerinin şimdi मिसाइल के जरिए से İslamiyet'in gerçeğini aramaya dönmektedirler ve bu gayretler küçük el broşürleri ve magazinler vasıtasıyla oldu. Allah Teala onların kalplerini açsın ve onları nimetlendirsin. Bir taraftan İslamiyet'e karşı aşırılık vardır. Diğer tarafta geniş sayıda insanlar İslamiyet'e dikkat etmektedirler. Şimdi Ahmediye cemaatinin görevi, Almanya'daki Ahmediye cemaatinin görevi Allah Teala'ya şükretmenin yanında şimdi bu kontaklara daha da geliştirsinler. Bu ilişkileri daha da geliştirsinler ve tebliğ çalışmalarını geliştirsinler. Belki çok yakında Allah Teala'nın izniyle onlar İslamiyet'in talimatlarını ve bunun etkisini Allah Teala onların kalbinde bunların etkilerini görebiliriz. Allah Teala bunları yerine getirmemizi nasip etsin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر